Yuk guys, kita lihat di sini ada burung derkuku, tekukur namanya kalau orang Jawa. Di atas sana pohon. Kita lihat, kita panjat, kita intip dulu. Setelah 2 minggu kayak apa jadinya. Tuh burungnya terbang, indukannya. Kayaknya belum menetas guys. Oh, baru bertelur guys. Itu sekitar seminggu lagi guys. Ya cukup sekian, terima kasih guys.